Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Валентина Русаева. Мар сярысь тододы вакчияк. Вормон нунал азьын нырысетӥез парадзы ортчиз кадетъёслэн. Ижкарлэн шор площадетӥз йыг-йыг вамышъяса ортчизы нылпи учреждениосысь дышетскисьёс. Арлы быдэ гурт ужен герӟаськем 3000-лэсь ятыр егитъёс дышетсконниосты йылпумъяло. Нош уноезлэн гуртъёсы мынэмзы уг поты. Кыӵе югдур Эграысь техникумын, туннэ возьматонамы. Алнаш ёросысь Туймыйыл гуртысь Светлана Юферева утьыса возе анаезлэсь вашкала узырлыксэ. Соосын тодматскыны луэ ёросысь кибашлыослэн юртазы. Ижысь техника кун университетысь студентъёс кузь сюрес вылэ потӥзы. Вить нунал ӵоже соос 2000-лэсь ятыр иськемез ортчоно луоз. Вормон нуналэз соос пумиталозы ини Беларусь кунлэн шоркараз Минскын. Ижкар — Минск пробег нырысьсэ 1977-тӥ арын ортчиз. Таиз 15-тӥез луэ ини. Пыриське отчы 25 адямилэсь делегация. Соос пӧлысь 15-ез студентъёс. Командае шедён понна дышетскисьёс куспазы нюръяськизы. Вормизы тужгес устоосыз, пусъё ужрадэз дасясьёс. Вормон нуналэз соос Минскын пумиталозы, нош бӧрысь ини Брестэ вуозы. Та сям Белоруссиысь но Удмуртиысь университетъёслы юн кусып возьыны, егитъёслы нош историез ӟечгес тодыны юрттэ. Сюрес вылэ потӥсьёсты быдэс университетэн келязы. Выльысь Ижкаре асьме делегация 13-тӥ куартолэзе вуоз. Вормон нунал азьын нырысетӥез парадзы ортчиз кадетъёслэн. Отчы 2000 пала пиналъёс пыриськизы. Ижкарлэн шор площадетӥз радэн-радэн йыг-йыг вамышъяса ортчизы пӧртэм нылпи учреждениосысь дышетскисьёс. Нырысетӥез парад радъясьёсты но, отчы пыриськисьёсты но эскериз шуыны луоз. Юзмыт куазь чепылляз ик, но со чебер, яркыт ужрадлэсь кужымзэ сиятыны ӧз быгаты. Ижкарысь 2000 пала кадетъёс огинэ люкаськизы. Али Ижкарысь 18 дышетсконниын 71 кадет класс ужа. Парад кадетов — это как раз одно из таких нововведений. Уверен, что он станет у нас регулярным, ежегодным. Но в этом году мы делаем это впервые, потому что огромное количество ребят, кадетов, у нас 2000 кадетов, у нас, значит, 70 с лишним классов кадетских в городе, но далеко не все не могут поучаствовать в большом параде, а мы теперь называем его большим парадом, а это малый парад. Элькунысь дышетонъя но наукая министр Светлана Болотникова пусйиз: кадет классъёсын дышетскисьёс быдэ вуыса асьсэлы пӧртэм улон сюрес быръёзы. Кин ке ожгар дӥськутсэ уз кушты ни, кин ке нош чылкак мукет удысэ вамыштоз. Но пинал дыръязы кӧдам мылкыдзы, атыкай музъеммес гажанзы весяклы кылёз. Туж бадӟым уж, малы ке шуоно, тани асьмеос аньмес пумиталом ведь 9 маез, со туж бадӟым праздник, и тани татын кин али нылпиос лыктӥзы, ваньзы соос ведь дасясько армилы но, дасясько асьме элькунэз защищатьыны. Ижкарысь кадетъёслэн парадзы азьын ожгар кырӟанъёс чузъяськем улсын пинал усточиос чебер эктӥзы. Нош тани люкаськемъёс тодматско тужгес покчи кадетъёсын, зэмос тэшкыльёсын. Соос ини аспӧртэм эстафета сёто бадӟым эшъёссылы. Парадэз радъясьёс оскемзэс верало: со зэмос сям-йылоллы пӧрмоз но арлы быдэ ортчылоз. Вераны кулэ, шоркарысь кадетъёс 3000 мурт котькуд аре 9-тӥ куартолэзе Быдӟым Вормонлы сӥзем бадӟым парадэ пырисько. Озьы луоз туэ но. Юлия Александрова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Вавож ёросысь Выль Бия шоръёзо школаын дышетскисьёс но 9-тӥ куартолэзе нимысьтыз смотрын радэн ветлыны но кырӟаны быгатэмзэс возьматозы. Озьы ик соос дасясько ини «Бессмертный полк» акцилы но буре ваён вахталы. Вахта памяти. Ну, кылем арын мон шуо, что митингмес ми нуим удмурт кылын, туэ но малпасько, сыӵе ик луоз. Гурт калык люкаське, возьма, пиналъёс дасько, дӥськут вуро асьсэлы, тупатъяло, кырӟанъёс быръё. Ну, арысь аре ортче умойгес. Кыл кутытонэз быдэсъянъя федерал службалэн управлениысьтыз егит ӧнерчиос «Присяга» ант кыл кутӥзы. Ужрад Вормонлэн сквераз ортчиз. УФСИН-лэн кивалтӥсьёсыз но ветеранъёсыз азьын службазэс ӟечлыко но зэмлыко нуон сярысь кыл сётӥзы али гинэ уже пырем 17 егитъёс. Присяга сётэм бере кыл кутытонэз быдэсъянъя управлениын усто ужасьёсты ведомстволэн данъетъёсыныз но кун наградаосын пусйизы. Собере Быдӟым Атыкай ожын быремъёслы монумент доры сяськаос понӥзы. Нырысьсэ сӥё-дано ужрадэ пыриськизы Ижкарысь 11 номеро нылпи садысь пиналъёс. Соослэн нылпизы интыяськемын Ильфат Закиров нимо ульчаын. Нош со Россиысь герой, «Кречет» огазеяськонлэн бырем ёзчиез. Нылпиослы лыдӟизы ож сярысь. Сыӵе калык куспо акция ортчиз шаерамы. Со арлы быдэ 4-тӥ куартолэзе 11 часын радъяське. Россиын ӧвӧл семья, кудаз ӧз йыгаськы ож. Соин ик акци быдэс кунын паськыта. Элькунысь йӧскалык лыдӟиськонни ужрадэз Ижкарын ньылетӥ ползэ ортчытэ. Произведениос арлы быдэ воштӥсько. Кылсярысь, таяз радэ сизьым классын дышетскисьёс кылзӥзы Эдуард Веркинлэсь «Облачный полк» повестьсэ. Озьы ик туэ нырысьсэ пиналъёс кылзӥзы «Зэмос солдат» гожтэтъёсты, кудъёсыз ож тыл ӝу аръёс пыр потыса асьме дорозь вуизы. Нош лыдӟо произведениосты пӧртэм удысын ужась артистъёс, литераторъёс. Радъясьёс шуо, акциез одно калык пӧлы вӧлмытоно. Котькуд районын со мед ортчысал, котькуд мылкыд карисьёс тани, со кызьы асьмеос нылпиослы сое пыӵатыны кулэ одно ик, и соос мед потысалзы нылпи садъёсы-а, школаосы-а, мед люкасалзы-а соос кытчы ке вот ульчаосын, и вот кызьы со мед лыдӟысалзы вот сыӵе войналы сӥзем кыӵе ке но кылбуръёсты, кызьы эшшо проза, поэзия, кызьы асьмеос шуиськом. Гожъяны но вераны адями сярысь, данъяны ужась муртэ, гажаны Атыкай музъемез, будӥсь пиналъёслы патриот мылкыд пыӵато зэмос писательёс. Зэмлыко малпанъёссэс книгаосазы кельтӥзы Пичи Пурга ёросысь Тыло гуртысь Самсонов агай-вынъёс. Очеркъёссы но романъёссы пыр соос веразы, дыр, дунне улон сярысь. Тыло гуртын Самсоновъёслы сӥзем музей корка ужа. Тань таиз анайзы, атайзы Семён Самсоновлэн. Атайзы предсельсовета вал война кутскемлэсь азьло. Со не только Тылоын, Бобья-Учалын тӥни дышетскем адями вылэм. Сизьым нылпи будэтӥзы Самсонов кузпалъёс. Куинез пиосыз писательёс луизы. Со сяна, анай выжыезъя гожъяськись луиз Семён Карпов. Нош атайзылэн выжыысьтыз потӥз Никвлад Самсонов. Одӥг герӟетын Самсоновъёсын кылбурчи но бард Владимир Возняков. Ӵапак солэн пиез, Михаил, юртъерез чакласа возе но экскурсиос нуэ. Та музей писательёслэн выжыенызы тодматэм сяна, лыктэмъёслы усьтэ кылем даурлэсь историзэ но. Корка пуш юртъер котыр ваньмыз кылемын Самсонов вынъёслэн улэм дырысьтызы. Семён Самсоновъёс дышетскыкузы, тӥни таӵеосын соос суредасько вал ай, ӟаӟег тылъен, паста лэсьто вал сулэсь, гур бордысь вуэн сурало, и со паста пӧрме, уске кушман, бумагазы вылымтэ, соос газет вискын но, тани газет вискын интыез вань, и отчы гожъясько вал. Куать гожъясьёс потӥзы та выжыысь. Витез соос пӧлысь Россиысь писательёслэн огазеяськонзылэн ёзчиосыз. Нош Семён Самсонов пусъемын Удмуртиысь калык писатель дано нимын. Со писательёсыз тодазы но мед возёзы шуыса, турмаршрут но та, трос, не только Россиысь, кунгож сьӧрысь но трос ветло. Самсоновъёслэн корка музейзы туристъёслы тунсыко юртъер котыр ласянь но, кенос, сьӧд мунчо, куала. Отын люкамын вашкалаосмылэн улоназы но ужазы кулэ луись тӥрлыкъёс но арбериос. Озьы палэнысь вуэм куноос тодматско дано удмурт писательёсын но калыкмылэн улон манереныз. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Можгаын карлэн тӧроез интые вожвылъяськон кутскиз. Конкурсэ пыриськон понна ужкагазъёсты кутон 17-тӥ куартолэзёзь мыноз. Ачиз вожвылъяськон кенешон амалэн 30-тӥ куартолэзе Элькун тӧролэн резиденцияз ортчоз. Конкурсэ пыриськыны мылкыд карисьёс куд-ог ужкагазъёсты асьсэос ваёзы. Соосын муниципал кылдытэтлэн сайтаз тодматскыны луэ. Тодады вайто, Можгалэн азьвыл тӧроез Алексей Шишов ужысьтыз толэзь талэсь азьвыл ас мылкыдызъя кошкиз. Али карлэн кивалтӥсезлэсь ужзэ Константин Кодесников быдэсъя. Арлы быдэ шаерысьтымы гурт ужен герӟаськем 3000-лэсь ятыр егитъёс пӧртэм дышетсконниосты йылпумъяло. Лыдпус пусйымон ке но, басьтэм тодон-валанъёссэс егитъёс ужын возьматыны уг дырто, гуртъёсы мынэмзы уг поты. Кыӵе югдур Эграысь политехникая техникумын, таяз возьматонамы. Тракторен ужаны таӵе вылӥ быгатонлыкъёсты егитъёс техникумысен ик басьто. Озьы толон гинэ парта сьӧрын пукись пиналъёсты гурт удысэ дасяло. Тросгес ми татын ишкаськом тракторен, дышетскиськом тросэзлы, ремонтэн вырӥськом. Ну, каллен малы ке но дышетскиськом. Пичи дырысен тӥледлы тунсыко-а техника яке? Бен, пичи дырысен кутскем. Техника руль сьӧры пиналъёс кыкетӥ курс бере пуксё. Бӧрысь асьсэос ик бусыосты утялтонэ но пырисько. Куинь ар талэсь азьвыл техникум туала комбайн басьтӥз. Озьы пиос нырысь солэн ужан луонлыкъёсыныз тодматско, нош котькуд сӥзьыл уж вылын эскеро. Туж умой комбайн, яраз. Пиналъёслы дышетоно та комбайн кулэ, бусыосты утялтоно. Малпасько, трактористъёс, механизаторъёс кулэ, бусыосты утялтоно, озьы уд возьы. Вот соин ик ми басьтӥм выль комбайн. Туннэ Эграысь политехникая техникумын 500-лэсь ятыр пиналъёс тодон-валанъёс басьто. Озьы но гурт удысэ егитъёс мылпотытэк мыно. Соин но пӧртэм амалъёсты кутоно луэ. У нас более 50 социальных партнёров. Если в городе выпускники для прохождения производственной практики заключают договор с одним заводом, то у нас нужно по два, по три человека в каждом предприятии устроить, чтобы дети прошли, получили производственную практику в полном объёме, именно по той профессии, которую они выбрали. Арлы быдэ гурт удысэ ужез капчиятӥсь техника вуэ ке но, ужаськисьёслэн тырмымтэзы зол шӧдӥське на. Соин но элькунысь гурт удысъя но сиён-юон поттонъя министерство выль ӵектонъёсын потэ. Умой луысал студентъёсты практикая бускель улосъёсы, кунгож сьӧры но поттанэз радъяны. Озьы егит адямиослэн улон шоры учконзы но паськыта, ужзэс радъяны выль луонлыкъёс но кылдо. Валентина Русаева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Киясаос гужем элькун гурт шудонъёсты пумиталозы. Ӵошатсконлы дасяськон улсын быдэс ёросын котырез чылкытатонъя но чеберманъя ужъёс радъямын. Куноосты возьмало Удьяди гуртын но. Та нуналъёсы ини Удьяди муниципал поселениын улӥсьёслэн сходъёссы радъяськылӥзы. Кенешонъёсын саклык висъяськиз урамъёсты сузянлы но тылпулэсь утиськонлы. Элькун гурт шудонъёс азьын гуртъёслэн вылтуссы уката но воштӥськыны кулэ. Туэ тани милям ёросамы ортчозы гурт шудонъёс, и соин валче татчы но куноос вуозы, уката ик нош чебергес карон мылкыдмы вань. Кылем арын цветникъёс пуктылӥм вал ни центрын пӧртэм. Туэ ещё паськытатыны малпаськом сое. И малпаськом, что гуртмы каждый арысен аре чылкыт но чебер луоз. «Ижкар мотоциклъёс» нимо адӟытон усьтӥськиз Кузебай Герд нимо йӧскалык музейын. Вераны кулэ, таӵе выставка радъяськылӥз ини, таяз радэ со выльдэмын. Учкись азе поттэмын чыж выль электромотоцикл. Шумпотымон, кылем арын выльысь Ижкарын поттыны кутскизы мотоциклъёсты. «Калашников» концерн Иж электромотоциклъёссэ возьматӥз. Нырысетӥосыз пӧлын соос вылэ пуксизы Москваысь полицейскойёс. Выль техника сяна возьматонын 1930-тӥ арысен 2000-тӥ аръёсы поттэм мотоциклъёс. Уноез соос музейлэн фондъёсаз утисько. Мукетъёсыз мотоциклъёслэн Иж-Ижевск огазеяськонзылэн коллекциысьтызы. Адӟытон Пётр Можарскийлэн 130 ар тырмонэзлы сӥземын. Ӵапак со вал нырысетӥез мотоциклъя конструктор но Иж марка кылдытӥсь. Вуж вашкала арбериос пушказы пӧртэм ивортон возё. Огезлы дышетскон, мукетызлы тодэ ваён, куинетӥезлы тунсыкъяськон луо. Алнаш ёросысь Туймыйыл гуртысь Светлана Юферева понна со ваньмыз. Кышномурт туж ӝикыт утьыса возе анаезлэсь вашкала узырлыксэ. Туймыйылысь Светлана Юферевалэн анаез аслэсьтыз куэм но пужъятэм киужъёссэ вить нылъёсыз пӧлысь солы кельтэм. Тон дышетӥсь, тон утьыны быгатод шуыса. Озьы ик луиз. Светлана Аркадьевна туннэ нуналозь анаезлэн бызем шыкысысьтыз узырлыксэ туж чакласа возе. Анайлэн бархат дӥсез вань, соин ик солэн вужмем бере мон аслым анайлэн кадь бархат дӥсь вурытӥ, усоысь нылашез со выкройка но сыӵе ик лэсьтӥз. Утем узырлыксэ калыклэсь ватыса Светлана Аркадьевна уг возьы. Дышетӥсьын ужакуз школаысь удмурт сэрегзэс анаезлэн пужъятэм ӵушконъёсыз, валес котыръёсыз, дӥськут тӥрлыкез чебермазы. Озьы ик улысалзы дыр школаын, уйвӧт ке ӧй адӟысал, шуэ кышномурт. Анай вӧтатэ монэ. Нылы, пе, со мынам кытын пе чалмаосы, со школаын ик вал ай. И собере малпасько, со, значит, вайыны косэ ук шуса. И собере мон соосты ваньзэ вайи, утялтӥ, миськи, и собере пони, утялтӥ но, собере малпасько, кытын ке но выставка но лэсьтыны можно дыр ук. Адӟытон радъязы ёросысьтызы кибашлыослэн юртазы. «Улон пужыос» нимаське со. Елена Дмитриевналэн, Светланалэн анаезлэн, 30-тӥ аръёсы пужъятэм ужъёсыз, дӥськутъёсыз, нуллэм катаосыз но туж дуно экспонат луизы. Асьмелы но азьланяз ужаны выль пужъёс шедьтылэмы, да, ну, со милемлы но плюс, ужаны азьланяз кутыны туртӥськом ни со пужъёссэс. Светлана Юферевалэн анаезлэсь утем киужъёслы ӧнерчиос но паймо. Ыжгонлэсь куэм пужъятэм басмаоссы туж секыт кейлэсь утьыны, нош татын соос выль кадесь. Буёлъёсыз но гужамтэ, чукъёсыз но тукаськымтэ. Сое утьыны быгатыны кулэ. Куд-огез, конечно, бездӥзы, мон миськи но. Али туала порошокъёс бездыто, а соосты так шурвуын гинэ миськоно вылэм. Но мон чалмоссэ шурвуын гинэ миськи. Кесяса басмаоссэ миськимы, порошокен миськыны луэ, а чалмоссэ так шурвуын гинэ гылъяй. Светлана Аркадьевналэн анаезлэсь утем киужъёсыз но арбериосыз тросэзлы малпаськон но мед луоз. Пиналъёсыз но мед малпаськытоз, что синпель всё равно возьыны кулэ, анайлэсь, атайлэсь арбериоссэ, не просто тустас куяны сое. Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Выльысь пумиськытозь. Ӟеч луэ.